السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلينا أجمعين. أما بعد. Sadhâjâna para kèyaè, para seppo, khusussèpon Kèyaè Misbahul Munir, Kèyaè Musleh, Kèyaè Sail, Kèyaè Abdul Khaliq, Kèyaè Hasib, sareng sadhâjâna Kèyaè Khudri, sareng sadhâjâna kèyaè-kèyaè sè laèn. Kalabân tanpa ngorangè rasa ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Towan roma neng tempat ka'dinto Haji Abdul Aziz Tehi, sakeluarga sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, para rabu, para hadirin, para hadirat, bhâlâ tatangghâ sadhâjâna para undangan sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Orèng ngandung èsebbhuttaghi neng kètab Tarjuman èpakon pangastètè. Èpakon pabânnya' ngadhupok dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' sè bâdâ è dâlem kandungan sopajâ dhâddhi orèng sè bhâghus, sè samporna, zahiran wa batinan. Lowarra èparèngè bhâghus, dâlemma jhughân èparèngè bhâghus. Maka sopajâ ana' nèka dhâddhi bhâghus, salaèn tatakalè mayu bâktona apolong nèka parappa'na neng è kandungan. Mabânnya' ngadhupok dâ' ka Allah, jhâ' abhânta bân-sarobân. Karna kaprana dhâbuna Kè Abdul Hamid neng kètab Tarjuman, orèng nèka lamon abhânta bân-sarobân parappa'na ngandung ca'-ngoca'èn orèng, ana'na nèka sakadhâng èparèngè panyakèt padâ bân orèng sè ca'-koca'è. Saompamana, bâdâ tatangghâna ngennèng malèng, saompamana. Bâdâ orèng ngandung ca'-ngoca'è malèng ghânèka èrasanè pasanèka bhârâng kabbhi, ana'na pas ghu'-lagghu' èparèngè dhâddhi malèng kèya. Naudzubillah min dzalik. Èparèngè panyakèt padâ bân orèng èca'-koca'è ropana ngèco'an, naudzubillah, mator salamet sareng Allah. Nèka para rabu sè molja ngastètè, sampè' neng è kètab Tarjuman nèka, mon ngèntep labâng èpakon pangastètè tako' teppa' ajâm tasèlkèt pas potong. Anapa polana? Ana'na tako' pas lahir potong kè, tako' lahir tèpang, naudzubillah min dzalik. Dhâddhi kodhu super pangastètè orèng sè ngandung nèka. Pas èpakon mabânnya' maca Qur'an, mabânnya' adhupok dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakon tolèssaghi simat sorat Yusuf, èpakon sabbu'aghi ka tabu'na. Makè ta' andi' udu ta' anapa mon simat nèka pona litabarruk, è kètab Fathul Mu'in, Qur'an sè ètolès litabarruk nèka ta' anapa makè ta' andi' udu. Mon kèng karna èbâca'a, nèka kodhu andi' udu nyeddhing. Mon kèng litabarruk, ètolèssaghi nèka litabarruk, tongghâlla jimat, ta' anapa makè ta' andi' udu, nyangghuy ta' anapa. Sè pentèng tinggal kemmèya, tinggal WC-a nèka dhukar. Ditolèssè. Ghulâ bâdâ neng Laon Compo' ka sè tèngghi. Andi' ana' binè' duwâ', andi' ana' lakè' sèttong. Ana' lakè'na nèka ghulâ onèng nèka ghântheng, orèngnga potè ghântheng, jhekjhek mondhuk. Pas sè binè' nèka sè wa'-towa'an, ca'an orèng ghulâ ta' toman ngatowa'è, ca'an raddhin, ca'an potè raddhin. Pas sè nomer duwâ' lakè', sè nomer tello' nèka raddhin kè bâdâ è pondhuk la para' alakèya bulân Rasol nèka. Ca'an orèng raddhin, jhekjhek raddhin. Ghulâ tanya ka rèng towana, palancan orèng sè binè' nèka raddhin duwâ' ana'na, sè lakè' nèka ghulâ tao dhibi' ghântheng. Marè abinè sè lakè' kèya. Atanya, "Bâ'na apa'an sè kalako molaè sabellunna polong bân binèna terros sampè' rembi'?" Sè ghâbây dhât-adhât. Sobung ra biyasa maca du'a, biyasa ka'dissa', "Bismillah, Allahumma jannibna syaitan," ghi biyasa. Coma bi' tèng ghulâ ènolèssaghi sorat Yusuf iku, wah. Ènolèssaghi. Mungkin kalabân barokana sorat Yusuf ghânèka pas pottrana èparèngè ghântheng, èparèngè raddhin. Bân sacara zahir bânnè ghun ghântheng raddhin sacara zahir, para rabu sè molja. Makè jhekjhegghâ orèngnga jhekjhek, ta' cengngel abhâkta dâ' ka orèng towa sampè' akaluwarga nèka. Tapè nolèssaghi la jhâ' fotokopi. Orèng samangkèn bâ'na kenceng atanya, "Fotokopi ra, kowa?" Iyâ, ta' patè mandhi fotokopi nèka. Dhâddhi samangkèn orèng terro sè mandhi kèng kalakowan sakonè', terro sè mandhi kèng sè ta' rowet. Iyâ ghi' rèpot ghânèka. Padâ bân terro soghi mellè kapal terbang kèng adhâghâng bujâ sèttong sè plastik. Kamma sè nemmowa? Ta' cokop kabelli roko' ghulâ kanan, mon. Lah nèka terro mellè kapal terbang. Iyâ jhâu. Terro mellè kapal terbang nyaman, namen jhâghung ghun salokkè' nè'-kènè' ta' oso' sakilo ghulâ kanan. Kamma sè nemmowa? Kabelli bujâ ghânèka palèng, ro. Dhâddhi nèka parètongan. Mon Allah kobâsa hakèkatta nèka cara parètongan. Ditolès para rabu sè molja sè fotokopi. Lambâ' nèka kan bânnya' di-mandi. Mat-jimat lambâ' nèka sè èssèyan polana ngangghuy tapa ghânèka, tapana ghânèka kaparlo. Bânnya' sè lambâ' èngghi ghi' tolès cè' fotokopi. Lambâ' nèka bâdâ Kè Taib neng bâbâna è Bâtabun, ramana Kè Zairofi. Jimatta nèka terkenal di-mandi ka orèng. Nèka sè marèya jimatta 4 bulân, jhing jimat sèttong. 6 bulân, ta' mandi. Samangkèn jhâreng passa' arollè tello' jimat. Lobâr, napa madâna fotokopi ghânèka jimatta? Èsangowaghi ka orèng mangkata ka Malaysia, noro' mat-jimatta kaokoman candhek, yâ. Bânnè karo ghun orèng. Dhâddhi tahapanna sè parlo para rabu sè molja. Bânnè karo ghun sorat Yusuf Amrullah, dhâddhi nèka tolès, berrâ' sompamana, ta' napa kembhâr panarè. Samangkèn ollè satengnga lambâr, satengnga kaca. Lagghu' ollè satengnga kaca, lagghu' polè ollè satengnga kaca, lagghu' satengnga kaca. La pa' arè ollè salambâr terros, sampè' marè, pas bâddhâi. Bâddhâi sabbhu', dâ' napa ka' dâlem, pas kasabbhu' ka binèna, kasabbhu'aghi ka binèna. Litabarruk ngambri barokah, terrangaghi kitab Tarjuman, èpakon kayaghi sorat Yusuf tongghâl ghânèka. Para rabu sè molja, mon terro andi' ana' lakè', kor kèng ghi' ta' dâpa' 4 bulân, Kaulâ nemmo kaifiyat neng kètab, jhâ' kaloppaè jhâ' neng kètab napa, pas èterrangaghi bi' Kèyaè Hakim jhughân neng Lasem bâktona ngajhi. Nèka molaè ghi' ngandhung nèka niyattaghi ènyamana Muhammad. Tabu'un binèna nèka ètegghu', ètegghu' tabu'un binèna. Pas maca du'a, "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." Torè baca bhâreng. "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan. Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan. Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." Apal lagi? "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan. Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." Ghi sabellunna bismillah, alhamdulillah, shalawat, bâ du'a ghânèka, marè ghânèka biyasa shalawat, alhamdulillahirabbil alamin. Bânnya' orèng sè ngalakonè nèka èparèngè lakè' ongghu. Bâdâ tatangghâ ka'issa' binè', pottrana binè' duwâ', dhân kaulâ binè' duwâ' ra terro andi' lakè' sèttong polè. Bi' kaulâ èberri' ghânèka ternyata ana' sè nomer tello' pas lakè'. Kaulâ andi' sapopo binè' malolo empa' ana'na, ta' terrangaghina jhâ' sèra. Ta' bhânta'an kaulâ mator, bâdâ kaifiyat neng è kètab saka'dinto. Ternyata sè nomer lèma' pas lakè'. Bânnya' èparèngè tekka hajhât ghânèka. Kor kèng ghi' ta' omor 4 bulân. La 4 bulân la tantoaghi lakè' binè'en terro ètèyop erroh. Èngghi la ghânèka katantowan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng makè la lèbât 4 bulân bisa kèya Allah Subhanahu wa Ta'ala ngobâ dâ' kana' sè bâdâ è kandungan. Kèng neng è kètab kaifiyat sabellunna omor 4 bulân kandungnga. Artèna dâ' remma, "Allahumma, hi Allah, inni as'aluka, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan Ghustè, ibnan shalihan, dâ' ka ana' lakè' sè sholeh, sè bhâghus. Fa in kana dzakaran, lamon lakal èparèngè lakè' ongghu, ana' sè lakè', èparèngè ana' lakè' ongghu, fa usammihi Muhammadan, maka bi' bhâdhân kaulâ ènyamana Muhammad." Dhâddhi, mon la ghi' è kandungan, la èkanadhâr ènyamana Muhammad. Mon rembi' nyamaè Muhammad ongghu nampona. Kèng dhâbuna ghuru kaulâ neng è Lasem, poko'en nyamaè Muhammad. Soal èterrossaghina ta' arapa. Muhammad Hasan, Muhammad Sholeh, Muhammad Zainuddin, Muhammad Thayyib, napa, poko'en Muhammad ghânèka kaghubâ nyama polana la kadhung èkanadhâr dâri kandungan, dhâbuna ghuru kaulâ neng è Lasem. Tongghâlla ghânèka carana. La mon terro andi' ana' lakè'. La dhâddhi, èparèngè lakè' ongghu. Pas nyawa Muhammad nèka neng kètab Al-Hawi lil Fatawi Syekh Jalaluddin As-Suyuti nèka nyarèta'aghi hadis, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man wulida lahu mauludun, man wulida lahu mauludun wa sammahu Muhammadan, hubban li wa tabarrukan, kana huwa wa mauluduhu fil jannah." Juz 2, mon ta' kalèrowa. "Man wulida lahu mauludun," sapa orèng sè parèng andi' ana', "fasammahu Muhammadan," manabi orèng towana nyamaè Muhammad, "hubban li," karna senneng ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "wa tabarrukan," bân karna ngambri barokah, "kana huwa wa mauluduhu fil jannah." Maka orèng sè nyamaè eppa'na jârèya, "wa mauluduhu," bân ana'na, "fil jannah," padâ maso' sowarghâ. "Man wulida lahu mauludun," sapa orèng sè lahèr sè parèngan andi' ana', "fasammahu Muhammadan," pas ènyamaè Muhammad, orèng jârèya nyamaè dâ' ka ana'na dâ' ka nyama Muhammad, "hubban li," karna senneng dâ' ka sèngko' dhâsarra, "wa tabarrukan," bân karna ngambri barokah, "kana huwa wa mauluduhu fil jannah," maka orèng jârèya bân ana'na padâ maso' sowarghâ. Nèka kaotama'anna orèng sè ènyamaè Muhammad. Neng lambârân laèn neng kètab padâ neng kètab sèttong ghânèka, Al-Hawi lil Fatawi, atau lil Fatawa, nèka ghu'-lagghu' neng akhèrat bâdâ dhâbu, "Liyaqum man ismuhu Muhammad." Beccè' jâgâ'â kaadâ' orèng sè anyama Muhammad èpakon mangkat ka sowarghâ kaadâ'. Karna kamoljâ'ânna nabina dhibi'in asmana Muhammad. Dhâddhi, nyama nèka para rabu sè molja, èngghi kodhu pateppa', jhâ' ngangghuy nyamana rèng lambâ' bâdâ ta' langkong nèngghi, bâdâ nyama bungkèl kadhâng, bâdâ. Yâ ta' langkong tako' bâdâ. Obâ ta' napa kèya saompama nèngghi, nyamaè napa cek-kocek saompamana bâdâ napa saompamana nèka obâ nambuna. Obâ. Kecuali kèng ollè lamatan. Mon ollè lamatan nèka ta' ollè pètodhu èngghi, wallahu a'lam. Mungkin mon bâdâ rèng nyama bungkèl kèng ollè lamatan padâ ollè pètodhu. Polana ghulâ sabbhân entar ka Bujur, bâdâ orèng adzikir mara adzan maghrib neng masjid, ghulâ sholata. Atanya, "Sèra asmana sè adzikir karo?" "Singo," èkowa. Buh, ma' anyama macan kana' jân. Singo nèka kan macan. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ngapa nyamaè macan bhâi ka singo nèka kan macan?" "Èngghi," kowa. "Nyamaè macan dâ' remma nèka?" Ka'ènto ra sabbhân tan-tarètanna lako matè. Pan-bârâmpan mèghi', dhâddhi acabis kakè jâddhin ka Bunangka rèng towana. Ghi' ta' dâpa' nyo'ona nyama, polana andi' ana' nyo'ona nyama, polana sè dâ' adâ' lako matè. Ghi' ta' dâpa' ka jâddhin ghi' jhâu la èora' ka jâddhin, "Singo, singo, singo," ka jâddhin. Orèng nyamaè singo, bâ abâli orèngnga. Nyamaè singo, enta pas odi', bâ terros tan-tarètan ka bâ odi' kabbhi, kowa. Mon tang ghulâ ghânèka laèn, para rabu sè molja. Dhâddhi, mungkin mon bâdâ nyama bungkèl, nyapa kèng ollè lamatan bâ' coba todhu tang ghulâ ghânèka mungkin. Kèng bânnè ollè lamatan ana' ghulâ tang ghulâ sampèyan jhâ' cem-macem nyamaè cek-kocek, bungkèl, samacemma kabbhi, cem-macem rèng anu lambâ' nèka. Nyamana rèng-sabârâng. Dhâddhi nyamaè sè ghus-bhâghus. Karna nyama nèka tafa'ul, arep-ngarep kabhâghusân kalabân nyamana sè bhâghus, maka ana' nèka èarep dhâddhi bhâghus kèya. Molaè ghi' lem kandungan lamon terro lakè'a, la èkanèyat, èkanadhâr nyamana, mon lakè' èparèngana nyama Muhammad. Para rabu sè molja, nèka sakonè' sè èsampayaghi dâlem pesan samangkèn saèstona. Nèka Syekh Asli saparèng tausiyah mau'izah nèka Kèyaè Musleh, ghulâ sakadâr memenuhi permintaan dari tuan rumah, sakadâr ngessè'è sakejjhâ', mandhâr bârâng dhâddhi ilmu sè manfaat, sè barokah, sè dhâddhi kabhâghusân dâ' ka tang ghulâ sadhâjâ, khusussa dâ' ka Nur Fadilah, parappa'na hamil samangkèn nèka, èparèngana dhâddhi ana' sè samporna kandunganna, lowar dâlem kalabân samporna, bhâghus lowar dâlem kalabân samporna, èparèngana ghâmpang lahèrra bân poto kaulâ sadhâjâ, termaso' kan dhâddhi orèng sè bhâghus sadhâjâna bhâkta ka orèng towa, èparèngana mabhunga dâ' ka orèng towa, ato'at dâ' ka Allah ngarep sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ngènta pamator, nyo'ona pangapora korang lebbina. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.